Shvngbe svng pà mvrá. Dvni vrá dvkvt tashà nø pvlacè nònggùn lushìlv́m gvray mòngkà Yohan dvbùshà mòngkà 6 tut 35 ciq kèní 40. Ngà nø gønshaq zidòng ǿngàe wa we dang. Wekvt Yesuí angmaq svng ngà nø gønshaq zidòng lòng ǿngàe. Ngà kaq dira svng wegǿ nø kadvgvp gø svrí mvshì long. Ngà svng kv́m gǿ ang gø dvciqciq màbv́l lòng. Iwe ngàí vlvpshà dø namaqí ngà svng èyv̀ngshà nìgø mèkv́mshà. Vpèí ngà svng èzøngvt dv́ngte nø ngà yv́ng svng dirae. Ngà svng dira dv́ngte svng nø kadø ínìgø ngàí mvgol rò. Kadø íe wani muqlàng kèní ngà lv́ngshø̀ng dakngà lòng nø ngà nøt cv̀nlv́m dvpvt mví. Ngà svng dvzv́r dakngà pè ang nøt cv̀nlv́m dvpvt íe. Ngà svng dvzv́r dakngà pè ang nøt nø ngàí angí ngà svng vzíshaq dv́ngte shvngbe tiq gǿ gø màshvmá ngò dø lv̀ngdø̀m angni taq angmaq svng ngàí dvzunlv́m íe wae. Dèni mòngkà taq kàngpè Yesu nø gønshaq zidòng íe ǿngàe wae. Kàngpè Yesu svng kv́m vsvng gǿ vrv̀m nø dvciq lvpat gønshaq lúnlv́m íe. Gvray ang nøt nø nøngmaq shvngbe svng dvzunlv́m dvpvt íe. Kv́m nøt tvrà nø gønshaq chutchv́nglv́m svng lúnshìe. Gvray chutchv́ng we nø vsvng gǿ vrv̀m dvpvt íe wa lòng svng laq mànáì. Shvngbeí dvciq lvpat gønshaq chutchv́ng we jejú svng vtō leq lún nø shvngbe kaq svng oqà.